Saluton, kai bonvenon al nova filmeto de mi, Barilismoi, au Vincent. Kai hodio mi ludas Beholder, kio signifas io kiel rigardanto, au en citia contexto eble rigardisto. Kai mi devas averti vin unue, ke estas iom brutala ludo. Ne vere estas multe da sango kai tiel plus, sed ja estas videbla per fortezzo kai tiel plus, do se vi ne sciatas tion eble ne spektu ĉi tiun videon. Do jen mi komencos kaj mi elektos la normalan reĝimon de la ludo. Mi ankoraŭ ne ludis ĝin, mi nur ekis ludon kelkajn fojojn, sed io malsukcesis, do mi rekomencis, sed mi ne vere ludis ankoraŭ, do mi esploros la ludon kun vi. Kaj jen letero al mi. Ŝajne mi nomiĝas Carl Stein, kaj mi nun estas la bienmastro de apartamentaro ie kie Crushweiss 6, tio verŝajne estas adreso, kaj mi devas tuj iri tien kaj komenci labori, kaj mi kaj mia familio havas nian propran apartamenton en la unua etaĝo eble, sed tio dependas de la ĉu tio estas la eŭropa aŭ la usona maniero por priparoli etaĝojn kaj etaĝojn, kaj mi ĉiam estas konfuza pri tio, sed ne gravas. Do ŝajne oni injektis drogon en mian korpon, kaj tial mi ne plu bezonas dormi, kaj tio bonas, ĉar nun mi povos trapasi pli da tempo per la servado de mia patrujo aŭ matrujo. Ok, do se vi ankoraŭ ne rimarkis, ĉi tio estas ludo pri totalisma ŝtato, kaj mi laboras por tiu ŝtato, kaj mi devas kontroli ĉu la enloĝantoj de mia la domo kie mi laboras, ĉu ili estas ĉu ili obeas la ŝtaton, kaj ĉu ili ne iel kontraŭas la ŝtaton. Do mi devas spioni kaj tiel plu. Jen mi spektu la filmeton. We are happy to announce you've been appointed a landlord of the Class D apartment block on Crushweiss 6. You must arrive there immediately and start working. Your family are given an apartment on the first floor. The experimental medicine you've been injected with during the medical checkout suppresses your need for sleep. Thus, you will be able to spend more time serving your motherland. Elite official rank. Ministry of Allocation. Do, jen. Tio montras la atmosferon, la etoson de la ludo, mi supozas. Do, ŝajne mi havas familion kun eta filino kaj malpli eta filo, kaj mi havas edzinon. Do, mi supozas, ke mi devos protekti ilin kontraŭ la malicaj
kontrauloi kiui malamas nian belan staton. Se minest sias fakte ĉu mi vere devas esti pro la ŝtato, eble mi povas perfidi ilin iel, sed mi ne scias ankoraŭ. Do jen mia estro Bruno Empf, kaj mi povas klaki lin por paroli, se kiam estas tia kria signo, mi forgesas pri la propran la vera nomo de tiu signo, sed kiam tio estas montrita, estas farendaĵo por mi. Do, bonan matenon, posttagmezon, kaj li bonvenas min al mia nova posteno. Kaj kio okazas, mi demandas. Ni simple forigas kelkajn malagrabluloj el la domo. Ne gravas por vi. Mi povas konsenti, ĉar tio estas laŭ la ŝtato. Laŭ la ŝtata la ŝtataj leĝoj, mi supozas. Bone. La homo, kiu estis antaŭ mi por ĉi tiu posteno, ne povis fari la plej facilajn aferojn. Kaj tio signifas, ke estas nur unu afero, kiu povas okazi. Kaj li faris tion, li iĝis krimulo. Kaj nun tio, kio mia enloĝantoj faras, estas mia afero. Kaj la vorto "ĉio" signifas. La vorto "ĉio" signifas tute ĉio. Okay, bone. Do mi povas sekvi tion, kion ili faras, kaj dokumenti ĉion, kio estas kio ŝajnas ne esti bona por la ŝtato, mi supozas. Se mi volas havi reputacio por pro tio, ke mi estas bona servanto de la ŝtato. Mi diras la vorton ŝtato multe tro ofte en ĉi tiu video, sed ne gravas. Tiel estas la ludo, mi supozas. Okay, do mi devas dokumenti ŝatokupojn, interesojn kaj eĉ konversaciojn. Kiel mi povas fari tion? Mi devas observi kaj registri, kion mi vidas. Kameraoj helpos min. Ni komencu je la komenco. Ĉu vi iam administris apartamenta konstruaĵo antaŭe, Carl? Ĉu vi bezonas mian helpon? Aŭ mi supozas, ke nun mi povas elekti, ĉu mi volas instruilojn. Kaj jes, mi volas tion, ĉar ĉi tio estas la unua fojo, ke mi ludas ĉi tiun ludon. Mi bezonas vian helpon. Okej, mi helpos vin, sed rigardu bone kaj ne maltrafu ajnan aferon. Ĉi tio estas via taglibro, taglibro. Ĝi troviĝas je la dekstra flanko de la ekrano. Okej, la tiel nomata kvara muro nun estas rompita iomete, sed ne gravas. Ĉu estas la kvara muro? Mi ne scias. Okej, do mi povas klaki aferojn. Jen miaj farendaĵoj, jen mia profilo. Okej, do mi estas en la subteretaĝo kun mia familio, mi supozas. Tio estas mia edzino, mia filo kaj mia filino. Almenaŭ mi pensas, ke ili estas mia edzino, filo kaj filino. Kaj jen la homoj en la tri apartamentoj, ŝajne. Jes, estas ses apartamentoj, sed tri ne estas uzeblaj, ĉar ili bezonas esti reparata. Do en la aliaj tri apartamentoj estas kelkaj homoj, kiuj mi povas vidi ĉi tie. Ĉu mi povas klaki homojn ĉi tie? Jes, mi povas klaki por vidi, por spekti ilian profilon.
Okay, jetzt ja, ist das mit mir, Edzino, kann ich ist das Tier, si tiam estas kun mi, sed plebonas ne argumenti kun si. Ok, kom mi povas vidi kiom da informajoj mi havas pri si, kaj da pruvajoj. Kaj jen la... nu... ci tiu estas farendaĵo, ankaŭ ci tiu estas farendaĵo, sed estas farendaĵego, la granda celo kiun mi... chasas. Oh ne, fakte estas regulo, mi supozas. Mi ne rajtas kaŝi krimulojn kaŭ kaŝi kion ili faras. Ok, tio estas klara. Ha? Ok, mi ne tute komprenas ĉi tion, sed ok. Ĉi tio ankoraŭ estas nenio kaj jen miaj fakturoj. Bone, mi komprenas. Ne mi povas klaki por legi pli. Ah jes, tion mi jam faris. Inspekti la taglibron kaj la diversajn aferojn en ĝi. Nu, ok, jes, mi jam faris tion, dankon. Bone. Ok, ni revenu al la... nu la spektado la devas esti pli bona vorto por tio se mi ne scias. Ok, do mi bezonas kameraojn en mia domo por pli simpligi mian laboron laŭ la dokumentado la dokumentoj mia antaŭulo ricevis du kameraojn. Mi povas trovi ilin en mia oficejo kiu estas dextre de ĉi tiu ĉambro. Bone. Ĉu mi nun povas... Ok, do... Ah, ok, mi klakas por moviĝi, kaj mi povas uzi ĉi tiujn butonojn duobla V A S O D por spekti ĉirkaŭ mi. Ok, do jen mia oficejo, kaj mi povas serĉi la meblojn. Do mi klakas la pupitron kaj la lornon. Ĉu estas lorno? Jes, mi kredas. Por traserĉi. Kaj mi trovas la du kamerojn. Mi povas preni ilin. Bone? Ĝis nune ĉio estas komprenebla. Ok, do... verŝajne antaŭe ĉi tie estis la... farendaĵo trovi miajn kameraojn, sed nun estas la farendaĵo denove paroli al mia estro. Bonege, vi trovis la kameraojn. Instalu ilin en la manĝejo. Sekvu min. Ok, oh, bone. Ho, li paŝas tre malrapide. Ok, mi povas klaki nu fum detektilon kaj elekti kameraon por instali. Do mi unue klaku la korbon por por forigi la kameraon, sed unue mi devas instali ĝin, mi supozas. Do jen mi ne tute povas atingi ĝin, sed ŝajne tamen funkcias. Klaku la korbon por forigi la kameraon. Kiun korbon? Eble tio estas ĉi tio. Oh, do ĉi tio estas nur por montri. Do mi devas poste elekti mem kie mi volas vere instali la kameraon. Verŝajne estas tial. Mi nomus tion skatolon, parenteze, ne korbon, sed ne gravas. Oh, ok, do mi devas instali kameraon oftege, alie mi neniam lernus kion faras miaj enloĝantoj. Jes, bone. Oh, do ŝajne mi... Oh, mi ja devas instali ĝin. Ok, mi ne tute komprenas kio okazis, sed mi simple reinstalu ĝin.
Eble mi devas instali du kamerojn do alia cit alian ĉi tie. Yes, mi devas instali du kamerojn en la manĝoĉambro, manĝejo. Mi supozas ke tiu ne povas vidi tion. Sed devas esti aliaj ĉambroj en la domo, kiu povus uzi kamerojn. Okej, ne gravas. Tio estas poste, mi supozas. Okej, vi faras sufiĉe bone. Jen via unua premio. Ha, mi akiras monon kaj reputacipoentojn. Bone, mi povas elspezi la monon al por akiri la aferojn, kiujn vi bezonas. Vi povas trovi tiujn ĉe la butiko, tio havas sencon. Vi ricevos kameraojn se vi akiras reputacipoentojn. Okej, bone. Tiuj poentoj montras kiel la publiko pensas pri mi, kion ili opinias pri mi, kaj mi povas akiri ilin por kiam mi faras farendaĵojn. Kaj mi povas uzi ilin por mia propra gajno, por por igi la homojn ĉirkaŭ mi kredi ke mi ilin fari kion mi volas fari, ke ili faru. Bedaŭrinde li nun havas aliajn aferojn por fari, sed mi povas voki lin kiam ajn mi volas de mia oficejo per mia privata telefonlinio kaj demandi al li ajnan aferon. Parenteze, Karl, mi forte volas, nu, mi forte avisas, mi supozas, ne avisas, nu, li forte volas ke mi respondu al la telefonvokoj. Memoru, vi kaj mi servas nian grandan popolon, kaj kompleti la farendaĵojn, la la farendaĵoj de la ministro estas nu tion estas tio kion ni devas fari. Okej. Okay. Oh, do ŝajne kelkaj enloĝantoj estas iom riskaj. Do eble ili ne tute estas fidindaj, mi supozas. Okej, do kiel mi faras mian laboron? Do mi spektu la enloĝantojn de proksime, nu sekure, ne sekure, sed tre atente, kaj ensendu raporton kiam mi ekhavas provaĵojn. La polico faras la ceteron. Okej, do mi ne devas batali ilin aŭ aresti ilin, mi ne nur devas kolekti la provaĵojn, la pruvon kontraŭ ili. Okej, la ŝtato povas esti dankema, pardonon, se mi faras mian laboron bone. Do ili povas akcepti se mi falsigas aŭ ĉantaĝas kaj tiel plu, se mi bezonas fari tion por atingi mian celon. Okej, mi faras kion mi povas. Okej, ne tro rapide voku nian departementon. Mi tiam povas peti mian sagan instruiston por helpo. Mi supozas ke tio estas li. Okej, do la fina afero, la ŝlosilo kiun mi akiris de li malfermas ajnan porton en la konstruaĵo.
Do, mi devas certigi che la miaj enloĝantoj estas forlasintaj iliajn apartamentojn antaŭ ol mi eniras tiujn. Ĉar kelkaj civitanoj ankoraŭ pensas, ke ilia privata vivo estas ilia afero. Bone, nu, ek.